Olá pessoal, bem-vindos de volta ao canal. Neste vídeo, vou mostrar como mudar seu nome base no eFootball de forma rápida e fácil. Vamos começar. Abra o eFootball e aguarde o jogo carregar. Agora clique em Minha Equipe. Em seguida, clique em Plano de jogo. Agora icon de bandeira da guia. Agora clique em Configurações básicas da equipe. Agora clique no nome da equipe e insira novo nome base. Agora clique em Abreviatura e insira novo nome abreviado. Pronto! Voce alterar como sucesso seu nome base no eFootball. Se este vídeo te ajudou, não ser esqueça de se inscreva e ativar o sino de notificações para mais tutoriais de eFootball. Obrigado por